Mitsubishi. Nah, ini tampilan depannya. Kembali lagi di channel Ari Degel 012. Oke, ini kita mau unboxing. Jadi ini kita unboxing jajanan yang lumayan mahal ya. Jadi kita mau unboxing barang ini. Ini sih baru ya. Jadi namanya unboxing baru juga ya. Jadi ayo kita lihat bareng-bareng. Jadi kita mau buka dulu. Ini baru sampai ini. Jadi belum diapa-apain pun barangnya kayak apa kita juga belum tahu. Jadi kita buka bareng-bareng. Nah, nanti untuk pembelian barangnya nanti saya taruh deskripsinya di bawah ya. Nanti kalau ada yang mau beli atau mau nyobain di toko ini biar gampang nyarinya, nggak susah-susah untuk cek apa aja yang ada di toko itu. Pokoknya sih lumayan komplit ya jualan barang-barang yang kayak gini kan. Ini barangnya, waduh, lumayan berat ya. Ini untuk mobilnya sih agak lumayan ya, cuman ya mungkin untuk plastiknya lebih dibeli lagi ya, karena ini barang juga kan barang sensitif. Ketika kena bentur-benturan takutnya masalah. Udah, ini diterbangin dulu. Oke, terus kita buka dari yang depannya juga, atas bawahnya juga belum ketahuan. Jadi ya udah kayak gini. Apa itu barangnya? Bukannya ini, karena pertanyaannya ini kebalik apa enggak? Oke, kita balik lagi ya supaya enggak salah. Kita kalau salah pun kita balik lagi, karena kita juga belum pernah unboxing yang beginian. Biasa kita unboxing itu kamera lah atau apa, tapi juga enggak sering-sering ya, karena kamera kan beli sekali makanya lama. Nah, ini barangnya. Ini iMac M1 yang 1 tera, karena kita kalau pakai yang 500 giga itu buat foto itu cepet banget habis. Jadi kita beli yang 1 tera. Untuk warnanya kemarin sih requestnya kuning, tapi karena mungkin stoknya nggak ada, jadi kita warnanya beda lagi. Ini piye buka di barang ini. Aduh. Buka satu-satu, kita lepasin, jadi biar gampang. Misalnya ini buang. Nah, kalau udah kita apain lagi nih? Karena sih kayaknya sih ini mungkin sesuai sama warnanya yang di covernya ya, hijau, karena kemarin kita request kuning nggak ada.
kebalik ya. Ini yang ganggu. Nah, jadi kita mau lihat dulu isinya apa aja. Oke. Isinya lumayan banyak ini apa aja sih? Mungkin ini nanti dulu aja ya, kita taruh dulu. Nah, oke. Sekarang kita lihat isi yang lain-lainnya dulu lah. Kita dapatnya tuh apa aja sih ketika kita beli iMac baru ya. Oh, kayaknya dusnya ganggu, kita buang dulu dah. Nah. Tuh, buang. Ya berantakan sekali. Nah, ini kita buang dulu satu. Oke. Sekarang kita lihat isinya. Nah, ini buat apa? Pelindungnya. Jadi kita mulai dari ini ya, kabel. Satunya ini. Nah, ini kabelnya ada buat yang power ya, buat kabel power. Satu. Terus ada ini untuk yang kabel powernya. Kalau ini tadi adaptornya. Nah, ini mouse-nya. Jadi mouse-nya kita lihat kayak apa mouse-nya. Ini mouse-nya ya. Tuh, mouse-nya bagus lah. Kayaknya lebih kecil dari yang sebelumnya, karena yang sebelumnya kan coba deh. Kayaknya masih ada. Oh, nanti kita samain sama yang sebelumnya ya. Ini untuk mouse yang apa? Yang baru. Mouse-nya juga bagus. Oke, kita bungkus asal dulu lah. Lagi gue ini mau dipakai besok juga mau langsung dipakai ini. Jadi kita beli udah kayak orang buru-buru aja. Jadi udah lama-lama, karena yang itu tuh udah agak lemot, yang komputer satunya itu yang 27 in. Ini untuk apa? Untuk keyboardnya. Jadi ini kayaknya ada apa? Jarinya ya, buat fingerprint atau apalah di sebelah sini. Terus untuk keyboardnya coba saya bandingin. Nah, kalau yang 27 ini yang lama, ini kan nggak ada yang sidik jarinya atau apa itu, nggak ada. Ini yang lama, ini masih belum ada ya, adanya standar lah kayak yang sebelumnya. Nah, kalau yang di 2021 banyak tuh ini lebih kecil juga ya, lebih tipis, dan kayaknya nggak pakai baterai. Wah, ada yang ganggu malah ini. Nah, ini kayaknya nggak pakai baterai. Ini kayaknya pakainya charger. Ini pakainya charger. Kalau yang lama kan kita pakai baterai. Terus di sini taruh dulu sini, Bang. Nah, ini kabel buat kabel itu buat lighting atau apa bahasanya. Cuman ini ke satu yang besi, satu ke apa? Ke sini.
di mana itu? Tuh, dua. Jadi ada yang dua warna. Sama ini sama buku saktinya dia sudah pakai buku saktinya ini. Terus ya, buku saktinya banyak, ada beberapa tapi kecil-kecil sekarang. Barangnya ini kita singkirin dulu. Ini dia barangnya. Ini untuk iMac M1 yang 1 tera. Warnanya kita ambil warna yang hijau ya. Jadi untuk tampilannya kurang lebih seperti ini. Kalau yang sebelumnya, nah yang sebelumnya kan nggak ada kayak belakangnya ini. Kalau yang sekarang ada, jadi ada dua. Kalau yang sebelumnya kan cuma melengkung gitu aja. Ini pun kecil ya untuk pegangan ininya, tapi masih aman kok kalau buat di gotong sana, gotong sini. Nah ini untuk tampilan depannya. Terus untuk kabelnya itu ada berapa port ya, kita cek dulu deh. Karena kalau nanti kurang atau apa kabelnya, karena kita kan kalau pakai kabel itu lumayan banyak ya. Nah, kabelnya adanya Type-C. Nih, di belakang itu kabelnya Type-C sama Lightning 2. Jadi kita udah gak bisa pakai USB yang gede ya, atau USB 3 atau USB apa itu. Kita udah gak bisa pakai itu. Terus pakainya itu USB-C. Nah ini tampilan depannya. Dan kita aja orang semua dipakai. Foto jurusan. Hah? Foto. Foto apa? Helm. Oke, ini belum diapa-apain aja udah mau dipakai. Mau buat foto katanya. Udah deh, nanti kita setelah kita foto kita lihat gimana sih untuk iMac yang ini ya. Nanti kita